La literatura no es fácil, solo que los necios lo creen así. La poesía es un pacto vital, incluso mortal. Desde siempre escuché esa tradición de vender el alma al diablo. Efectivamente, me he preguntado qué tanto vale mi alma. Entonces, se la vendo. Y más que vender, se la doy a la literatura. No sé de ningún autor de valía que no haya sacrificado otra vida por este bello delirio de las letras. Yo vivo en la dimensión estética de la literatura y así suelen ser mis sueños. No te llevo a mi casa porque no la tengo. Soy un gitano urbano y soy, por excelencia, poeta de Barranquilla en principio. Luego, poeta del hombre, de vocación universal. La calle se precipita veloz en mis entrañas, desfondado de ruido y de luz, grávido quedo. He saqueado de esta calle su noche y la tristeza inconmensurable que mi canto canta no lo soy, amigo yo. Yo soy tú, regurgitado abstracto y desnudo, sin la inútil artillería de tu ferocidad, horra de sentido. Barranquilla es una ciudad ardiente, una realidad resplandeciente, como muchas ciudades del trópico. Y mi literatura, de alguna manera, es un registro de lo que significa esta ciudad a diversos niveles. Y no concibo otra ciudad en mi vida que Barranquilla, no sé. Naturalmente yo querría una Barranquilla menos caótica, pulcra en su aspecto físico, absolutamente desembarazada de escombros y de basura. Sin embargo, la limpieza no es necesariamente un excitante de la imaginación poética. Así que para un escritor, esta realidad no deja de tener una potencia particular. Supongo que he tomado de la poesía japonesa la preocupación por lo menudo, lo insignificante y aún lo despreciable. Irrumpen un día en nuestra zona de riesgo. Me llamo Paco Nieto, el inquilino de arriba, y estoy a tus completas órdenes. Me llamo Diana, la reina de Bellas Artes, y me gana bailar y enloquecer. Soy tu querida María Eugenia y te quiero tanto, Leo. Me llamo Ricardo, amigo mío, y te convido a fumar de mi fantástico cigarrillo verde. A mí puedes llamarme Susana, pero págame antes, mi amor. Al otro día son espejismo y nostalgia,
fantasmas borrosos enredados entre el gentío, que el tiempo hábilmente escamotea y finalmente devora con su habitual eficacia. Escribo un cuento protagonizado por una cucaracha, el cuento de un hombre que mira el zapato a un espectador en una sala de cine, el poema del mosquito, otro del golero. Escribo una novela que es un homenaje a la literatura universal, una antología de mis preferencias. Desde luego, no transcribo in extenso todos los textos, todos los poemas que me han marcado. Tendría que reproducir Lazarillo de Tormes, Pedro Páramo, casi todo el Quijote, poemas completos de Verlaine, a quien, como Bioy Casares, prefiero a Rimbaud, ese adolescente de un talento infernal, un poco granuja, precoz. Y dice Melville en Billy Budd Marinero, todo granuja vulgar es precoz. Bueno, probablemente exagero un poco, pero piénsese en el Rimbaud traficante de armas y muy probablemente de esclavos en Abisinia. Verlaine, en cambio, es un espléndido corruptor de mayores. Del Atlántico. Esta es la institución pública donde yo he estudiado. No quise ingresar a la educación privada. Era acá el laboratorio de las ideas, era el laboratorio del fragor de la esperanza en la transformación del mundo. Y yo era un obrero de la transformación del mundo en ese momento. Creía en esas posibilidades. Yo he sido militante de la izquierda durante mis tiempos de estudiante universitario. Éramos más enemigos, probablemente, las facciones marxistas-leninistas, troquistas, stalinistas, por diferencias ideológicas, que lo que podríamos haberlo sido contra el Estado en sí, en cuanto a aparato represor que había que destruir para reconstruir luego una democracia verdadera y una sociedad, en un principio, socialista. Aquí en esta universidad conocí la droga. Me inicié en el consumo de la marihuana. Conocí el perico con algunos intelectuales. Allí conocí la cocaína con ellos, ¿no? Y luego pasé al consumo de crack. Esta banca dormí 2 años. Estoy con los muchachos acá que están haciendo un audiovisual, un documental sobre la vida del tres petit poeta carimian Leo Castellón. Acaba de llegar, como cada Navidad sola, a mis sentidos el suave obsequio del norte, los alicios. Beso de música en la piel, fresca hasta el alma, tu lanza leve, errante amor. Me voy, vengo entre el remolino de tus hebras. Vean, el árbol ebrio se desprende de su madura hoja en danza. Brisa de Barranquilla, hermano querido del alma mía. Yo quiero estar aquí diciendo poesía, ¿entiendes? No tienen por qué venir a golpearme o a gritarme cosas.
si no les gusta mi poesía, que no voy a formar un escándalo con un equipo de sonido como los evangélicos, por ejemplo. La poesía no es tanto así, la poesía no obliga a nadie. Entonces fueron dos años dramáticos en el sentido de consumirse y llegar al horror de la vida, ser un horror de la vida pública. Hermano, yo asalto al barranquillero con poesía 24 horas al día. Entre más goce yo de insomnio, porque yo no sufro de insomnio, yo gozo de insomnio, ya lo dije, más trabajo estoy haciendo con la cultura, porque a veces no son mis poemas que son tan malos, ¿no? Ah, acá tenemos a su majestad el roble. Entonces, Barranquilla, ¿qué me da este árbol? Que yo lo quiero mucho. Y le hago un poema donde el roble es sensual y hace el amor con su propia madre, la tierra. El lenguaje está al servicio del erotismo completamente. Dice, el roble se derrama en el amplio rubor de la mañana, en un semen alado, blanco y giratorio, que vuela a chupar humus, a renacer en verdor, remanso y música de viento. El sensual roble tiembla, sofocado por el fuego del sol, entre su follaje festoneado de lila. Gime, el erecto tallo vibra y hunde la ávida raíz en la entraña de la madre profunda, que de sal es y de jugosas aguas, entregada plena bajo su cobija de hierba. Estimula, Eolo, auriga del viento, su firme tallo. Besa cada labio lila de su multiplicada boca florecida, que se venga el roble en libélulas blancas sobre el rizado pubis de su madre la tierra. Trae, musa, el roble a mi canción. A veces en los buses estoy tan aburrido cuando es un trayecto largo que llego y le digo al chofer, mira, yo soy el poeta Leo Castillo y en realidad me he subido al autobús a decir algo y tú le vas a hacer burro en un momentico y no sé qué. Entonces en el bus hago una campaña casi educativa y para decir el poema versos hallados, tallados, encallado, prehomérico, camino de colono, sobre el roble que le hace el amor a su propia madre, un hijo haciendo el amor con su propia madre, un poema edípico, hago todo un paneo cultural y eso es trabajar, ¿entiendes? Luego, cuando termino, muchas veces les digo, ustedes no tienen ningún compromiso de darme ninguna moneda, eso pueden tranquilamente. Eso sí, que si alguien dice, mira, yo te quiero colaborar con esto, no vayan a creer que no los voy a recibir. Los poetas generalmente somos muy pobres, sobre todo los que no tenemos capacidad de gestores culturales. Con las drogas pasa lo que pasa con los amores. Amas a alguien, encuentras un amor divino, pero como dice Pierre La Rochelle en Le Feu Follet, las drogas también son aburridas. Llega un momento en que te aburres de esa pareja tuya, que es la droga que has escogido, la mía era el crack. Llega un momento en que ya llegaron a un punto en que se compenetraron, hicieron maravillas, todas las locuras del mundo. Después eso se volvió aburrido. Hay también unos secretos tesoros en esas experiencias. Por lo menos yo entreví ciertos fulgores de esa vida de indigente. Quiero mucho la vida de la calle. Creo que hay que descender al infierno y las calles de Barranquilla son el infierno. Vivimos en una ciudad caótica, en una ciudad extremadamente violenta, con un índice altísimo de miseria. El barranquillero ha decrecido como individuo, ha decrecido como ser interior, ha decrecido como bacán, que se dice, ¿no? Como gentleman, como ciudadano. Y se ha convertido en
casi un animal que vive en un potrero pavimentado, quiero decir, mal pavimentado. Tus dedos tocan tus dedos, tus ojos ven. Escuchando te escuchas, tu piel siente para ti. El tajo de luz del mediodía hiende la creación. La noche de anoche, la noche que vendrá. Nada tan inmenso como un cocuyo. Nada tan leve como el cosmos, a sí mismo sostenido entre tus manos titilando. Desde el panorámico de los autos, la luna, a través del ventanal, se pega al techo a frotarse el vientre. Boca arriba en la soledad, ella hacia ti, boca abajo, baja. Te vas luego con tres azotes de luz. La poesía me ha salvado, le he dado la vida a la poesía me la ha devuelto. Y fue uno de los motivos también para abandonar la vida en la calle de la droga, cuando descubrí que ya no podía escribir, ya no podía ir a escuchar a poetas que venían a los espacios culturales porque se me vedaba la entrada. No me dejaban entrar porque estaba hediondo, porque estaba descalzo. Yo viví esa discriminación cabalmente y virilmente durante mucho tiempo, pero ya después amenazaba la conservación de mi propio trabajo. Yo he vivido en función de las letras, y si las letras se me van a acabar por cualquier cosa, por una mujer, por la droga, por cualquier otra cosa, aquello se va a la mierda y yo me quedo con las letras. Yo llego aquí a Cartagena y que encuentro una ciudad donde descubrí algo de lo que yo no tenía la menor idea. Yo no sabía que era negro, ¿entiendes? Simplemente que era un hombre. La mirada de la gente, el trato, es que me doy cuenta que cuando estoy al lado de los blancos, el blanco es como más importante y siempre el blanco alza más los hombros y es toda esta vaina. Entonces es que yo descubro, coño, es que soy negro, ¿eh? Por eso en alguna parte yo he pensado que Cartagena, por lo menos acá, ¿no? Es el barrio más bonito de Latinoamérica, con la gente más fea del mundo, coño. Mi mamá es blanca, pero yo soy negro como mi papá. Me tocó la peor parte en ese sentido. Claro que, desde luego, nunca he sentido vergüenza ni qué carajo, no, nada que ver, pero sí fue muy desventajoso, Le tengo el terror a la vejez, quizá más a la vejez que a la muerte. Yo siempre pensé que no iba a llegar a esa situación. Y ahora la vejez es como un tren que viene pitando ya, ¿entiendes? Y ahí viene. Y yo lo oigo que viene pitando allá, ya no tan lejos. Esa es una situación difícil de enfrentar, ¿no? Bueno, allá está la luna. Mira, esa es la vieja luna de siempre, ¿no? Yo le he escrito un poema que es titulado Desnuda. ¿Lo quieres escuchar? Te lo digo. ¿Quieres que te lo diga? Ok, te lo voy a decir. En el azul terciopelo nocturno, joya de luz, flota luna, pulse prodigiosa, lenta, la delicada caricia imposible, de cada célula la entraña extasiada, tu fuerza, luna. Algo dirá que más allá de las noches, en la noche, nos volvemos a encontrar. De reojo el ojo indigno no se atreve, luna, a intentar la contemplación cabal de la inagotable belleza. La experiencia con la muerte, cuando tal vez dices, a ver, no nos volveremos, luna. Ese poema ofrece la explotación de un recurso literario que es el hiperbatón. Hay unos hiperbatons bastante violentos.
eso ha motivado de que un periodista reconocidísimo de Colombia dijera que los poemas míos son enredados. El enredado es alguien que no ha leído seguramente a Góngora, ¿entiendes? Pero sí es una especie de retortijón, ¿entiendes? De la sintaxis. Es un asunto de sintaxis absolutamente consciente. Entonces él dice que el poema es enredado, ¿no? En la noche somos un poco sobrantes para los intereses de la maquinaria del progreso. Los poetas somos como un poco inútiles. En la noche leo, en la noche escribo, en la noche es cuando veo al hombre desnudo. Y me veo a mí mismo con más nitidez. No sé, que tengo ojos de gato y un radar de murciélago. Soy un animal nocturno. Buenas noches. ¿Tienes habitación? Sí. ¿Por rato qué? ¿Cuánto? 4,000 horas. ¿Y la amanecida? 11,000 pesos. Tengo 10. Se me considera un poco maldito. No soy un borrego, gregario. Necesito libertad para cantar. Me he marginado de esas academias, centros de cultura y talleres de momias, lugares en que presuntamente se promociona la poesía, pero son apenas lúgubres abrevaderos donde se bebe y celebran simplezas incluso los enemigos del poeta. Algunos de estos sitios son más concurridos que otros. Yo en ocasiones asisto, como quien va a la farsa, al teatro, a la simulación y hasta aplaudo. Con ganosa impaciencia espero que la ciudad se vaya a pique de una vez por todas en un propicio recogimiento frágil y casi culpable, apenas pulsado por los grillos del presagio que se sobresaltan entre mis sienes al compás de los astros titilantes, para volverme furtivo y aventurarme humilde y emocionado a través de los más inéditos parajes de la vigilia al cotidiano y singular encuentro con la sorpresa eterna de la noche imaginera. ¡Gato! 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 Con una elongación que en su elipsis roce el velo del vestido de la luna.